Namaskaram pini bertar jikta pini prime time news ramam pini imoni teron pi aprang si bertang ton pen cepat jermi dam de aprang bertang kung pi arjikta Longle alam kia putak om kuin tipi amitanga hemalong perang kia mai kani Jengka Pranabananda Widya Mandir along Bangtong ke Ranerkep HSLC asat lang kiuna tumapan karjo mai ke pado Nilip konstituensi yang kang alam coki hola hara aralatum peningri bertang kung pi arjik de putat bertang ton pen cepat jermi dam snang Chokiola Assumption English School along Bangki Thomapan Corona kiso positive kilong pon. Kelakain korabo nilip konstituensi angkang perang ke humrita mahot COVID-19 penajok ke ton kilang asai ki alam teke pang tekona tengke dipu thana angkang along chenai kacong dadam pen kibang abang hatijul Islam artaning kantong kep asar buramen kalitang kakil rehemat lapen ke haragat thana angkang along pen bahini inut lake ranjit das artaning kantong kep asar buramen anuchi das lapen inut ke tapadas pusi pang tekon biota kilong dona tengke alalai tumapan dipu ponelo lapen nama kengsa aso tumsi labang so kisong tek lokon lang Koila mati pen berda pangdakpon Moses Keron News 24 Karbi Anglong Pini West Karbi Anglong Jengka Pranabananda Widya Mandir along pining aningkan Bangtong ke Ranerkep HSLC asat lang kiuna tumapan karjo mai pedopon Pini labangso amai Pranabanda Widya Mandir Principal Maharaj Jesong Tirang Pensi Chupahem Pupon Labangso Karcho amai along Alohisar po aman pengkedo PM Mongol Sing Timung Hamren BDC Chairman Sar Sing Thangcho Pendanglok ke Ongdong School Hankuratum Chetongdon si Sadlang Kiona Tumapan Nong e Pajerdon Ringti Alohisar po alam tialong ke Jaipon ke Loge Charlie Hello isi akai amelor asonlo Loge tek puro tek berthe ingting kuk asonsi nang mandet po Lasi maduta loge tek wek nangji akenang sot puta lam tialong Jaipon lapen pu school principal lam tialong ke Jaipon atengke non kibangji aningkan pen ke letter ki ondona tumapan asabjing isi along kharo phopi pon poputa amayalong pangdakpon Kironi pen berta pangdakpon Sarhoning T News 24 Karbi Anglong Pinilong le alam kia putak om puing tipi amitanga hemalong perang kia mai kangi bangsolong le kachilong tojiapan Karbi Anglong dan mas councilapan kachuning ri Pini ompuing tipi ahin pen perang kia tingno perang ke alam the alu along lam the nang ke jaidon alam the ke lapuhen lo kidam tang ni phai trok ar koi ningkan suri nirapli aningkan Lahorijan Nirmal Kumar T State Mutation Care aputak auction bipon pen Robin Burma tangka 3.6 crore pen sit chonam don lo aphitu longle alam chak alo pen chenglok labangso asa beri kipang renjia phanpura Kolkata ICICI Bank pen loan NG pupen NC alon long de rapid ahok pet along lialo paklang nang jipupen Robin Burma alangli ahemasar on point tipi arideng pen ahok pet longle alo hai hui pon etsi apichu alangli alonta long dunde lapen ke ahemasor ta nang chelele Lapen api ompu ametang si labang so puta kopi koson make alangli si chidanlo laso apitu inut naga abangpu pilih kezi alangli aprang Robin Burma pen saberi pen labang so putak langki lapen thama dokoglo Lapen apitu anabangi Karbi Anglong Autonomous Council Authority pensi lamhoi en pen hearing and law laso api Karbi Anglong Autonomous Council alam pangsampen Land and Revenue in Charge EM Mongol Sing Timong lapen Toneswar Ingti Joint Secretary Revenue kedoba mahotsi kangsai pajut pen bahinia phanta judgment PC niphai inquiry circuit phai kuni ningkan suri hinira kretroga ningkan ahotsi aji tim lake Chiri Pharok Krener Kebra Phokebra Pli Pharok Krener Kebra Phokebra Pli Thak Daklo Ponta Pini Arni An Bahinia Phanta Karbi Anglong Autonomous Council Pen NOC Alok Pajer Jelang Lapen Tuke Ompuing Tipia Phan Kepek Ana Tuke NH Phokebra Pli
port line palut ponsi compensation atangka pilo ponsita latun bahania phan NOC PPA kosi ongoing TP kilong nangji a compensation ke pele kezia phansi pironglo kopi koson pensi ipila ke joint secretary Michael Timung ke doa hotsi pilo NOC PPD pen nona bangke Karbi Anglong Autonomous Council atum la so puthak doklima la bangke manghume mialam lasi Asialang lihin pen kachoningri non ke dobom BJP Sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council kaching honai aki hai CEM lapen ke aradatum alangli kisum ki pholong kachurapen japan choningri athe alangli inut hemepi alangli sopositame labang soalam ki penajoksit chewoi nang loputat than lapen alangli lam thelong ningjepon nili inut Karbi pu jinghon pen nikera bek pu pusi ning thelo athe nili labang so alongle kachilong wek nangji aw ku kachudan lok ningkan krepo anlo seta non anta ahok akang sai long ledet lo lasi problem pen bangso puthak alo hai hui nangkang chapiji lapen alangli kilong nangji alangli phan ke thak tang alongli Karbi Anglong Autonomous Council pen NOC ki PJ phan choningri Pingi berdala bansi kang taninglo demi thakmi kardom